da bacamo free sale tru. Sale tru, okej, aj pusti bit da bacim neki free, to tamo ovako, ne planiram. Može se čujemo malo, ajde buka malo za drugare što rokaju ovamo. Okej. Ajde se zezamo, pusti DJ Mrki. Gdje sam došao, moram da tražim azil. Ovo veče Fornić kao Njemačka, Brazil. Teta u kući znači ide 7-1 kad sam na freestylu izvolim taj instrumental da čujem. Ljude koja znači baci se na teme. Hip hop idem, već neko dugo vreme, zato tu sam. Ja ni sranje, grubam da bacite. Veliki shoutout za brata Saleta Trula. Idemo dalje, znači jedno kida mala Azija. Riba ima dube, večeras u kući kurtoazija da čujem mnogo buke. Evo drugari, dignite se i podignite ruke. Baby, u kući žil kaže down, postavi čim dijagnozu kao da ste Dr. House. Odavno, pa sam već duži niz godina, već rekao sam okine godina, lažete kao poligraf. Rime čidam okon starto sam na tom, već sam idem gradim dan za danom i to je to. Prepoznajte skill, pozdrav svima da čujem da li je potipan taj šrini. Da se čujemo drugari, dobro večer svima. Okej, pozdrav za radijaki, hvala što su me pozvali večeras. Imate tu drugare, stane tu u kući. Pusti nešto kao malo funky ako nije problem. Jel može malo buke iza našeg slastog ali nužnog oznakla tepu ako nije problem? Ja kao nikad nisam bacao freestyle, pa li nema video like kao da probamo nešto. Trebaju mi pare, trebaju mi stave, kad ne vide stave kažu zemlji stave, a ja im kažem, legi pred zgrade, otaci vare pake trave i na tome prave pare, a niste znali da ovako dobro bacam i pri, kažu odakle si ti, ja kažem mi pogrešen se strijem si, oni kažu ajde pali, ja gubam ribu pa kažem hoću raci, onda kažem stani, onda kažem paci, onda opet paci, onda se opet paci, pa opet vrati nađi, neki novi način da nešto novo kažem, oni kažu stane, brate, ja njima kažem pali, onda meni kaže idemo ovdje budali, evo me i zlogi pored mene kad sam prvi put, njega vidam da sam to je prvo šala, zlogi je budala, a takav je i njegov ortak Vladić Aleksandar, poznati kao Saletru, kada vidim zlogi da kažem i evo ga opet zlogi pored mene, on svaki dan neku novu ribu jebe, trese kreve, onda gleda sebe, odvede je gajbi kod mene u pola 10, baby, i oni kod tega znate da sude, zato što postoji uvek prave lute. Pored mene play, moj utak sale, on je da čeka da krene rima naleti, to što ste čuli, to bio je freestyle, zato što sale to nije sisa. Iako brate, neki tako misle, velite mi da su oni pa ste glupe sice. Nego vidimo pičke i svaki dan neku novu nađe, kada vide tu kaže šta ovi ortaci ovdje traže, a tu su samo smoki i sale, nešto da ti kaže, ne živim preko bare, živim na ženu u kurvo, i svaki dan je meni nešto urno, ne plejimo na žurci, ni da plejimo na žurno, svaki put da pratim pritom mora biti turno, a što si puko, a što si tuko, smoki ljudsko, a sad mi nisi tuko, a jeba
za paket trave, možeš da padneš ispod punave, opak možeš da padneš i ispred zgrade, a možeš da padneš i ako neko nešto uraže. Ej, kad te neko naprote, a pa kada padneš, poteku ti srce. Ja i znale, vratimo se brale, ovo će jednog dana ući u anale. Izuzimo se rodane, uzmamo šamare, i svaki dan kad krasa nađe, njemu kaže gdje ti brate, a on meni kaže gdje ti stane, koma ti pritan preko trake, brate. Što se škapa, evo brate stigo i brat krasno. Moram da vas morim, svima ljudi sorry, Sale u razoru odmori, A ti se Smoki skloni, okej, brate. nemoj sad da ideš, sad te vide ribe, sad se nove vrati, s bratom glasom na mikrofonu prati, okej, ovo nije Azija, sljedeća grupa jeste Kurtoazija, molim vas, jedna brate Boka. Ako dođe puno buke za ortake iz Kurtoazije i onda još malo buke za ortake iz Kurtoazije. Sad kad I onda još malo buke za ortake iz Kurtoazije.